Bangladesh o Hindu dhormoni lukurok tei bangthaiya bosongni lukurokni sago satokmung wngwi tongmano kebengwi hasteo tabuk kwtal bodol khathorjakha. A bodolni mung narwkjakha Forum for Protection of Minorities in Bangladesh. A bodolni achukphang hwnwi chongkhor naharjakha hasteni mung gwnang koktwma thumnai Subal Kumar De no. Bodolni bwkhaktwi kwraksalo Agulini Press Club o kaisa kokthum panda songchajakha. O kokthum pandao bodolni achukphang Subal Kumar De sakha, Bangladesh ni patimungrok belai kheno naislema singsa wngkha. Borokni ha kotoro mungsaswk wngkha hwnkhe borok puila Hindu rokno no hamla khlaio. Abo hai tongmungrok tei gosiwi naharwi man glak. A salo joto research no twiwi Subal Kumar De sakha, tabukswk jorao Bangladesh o 400 ni sebo kwbang Hindu rok bwtharjak baikha. Aro o 462 Hindu bwrwi rok romphrejakha. Hindu rokni phalnok rok swbai rijakha. Hayung gwnangwino tabuk Bangladesh ni patimungno twiwi jotono jolilaimung phunukjak. Aboni bagwino phainai 29 September o Bangladesh ni patimung rokno kebengwi haste phani oro deputation rijaknai. আমি কয়েক মাস আগে বাংলাদেশে গিয়েছিলাম, পরিস্থিতি একদম চেঞ্জ হয়নি। এদের যে মেন্টালিটি ছিল, সেই মেন্টালিটি এখনো বজায় রয়েছে। আওয়ামী লীগের এমপি, আওয়ামী লীগের নেতা, ওরাও জমি জমা দখল করছে, হিন্দুদেরকে দেশ ছাড়ার জন্য তাগদা দিচ্ছে। এইগুলির বিরুদ্ধে আমরা একটা আজকে নতুন কমিটি আমরা করেছি। আমরা যারা কাজ করি, বহুদিন ধরেই মানুষের পাশে থেকে কাজ করি, সেই কমিটি আগামী 29 তো, আগামী 29শে সেপ্টেম্বর রোববার রাজ্যপাল অফিসে ডেপুটেশন দেবেন এবং সেদিনই একটা মিছিল, আগরতলা শহরে মিছিল করবেন। সেই মিছিলে শুধু আমরা নই, সেই মিছিলে আগরতলার সমস্ত মানুষ যারা বিশ্বাস করে বাংলাদেশে যে অত্যাচার চলছে, এটা প্রতিবাদ করা উচিত, তারা সবাইকে আমরা যোগদানের জন্য আহ্বান করছি। আর যোগদান A salni kokthum pandao manjakha Forum for Protection of Minority in Bangladesh ni yakchu achukphang Biman Dhar, Secretary Purnendu Kanti Das akosong. Bureau Report, Kokkhorang.